Denizli'de de haber Çal mahallelerine ve muhtarlarını dolaşmaya devam ediyor. Şu anda Yeşilyurt mahallesine doğru gidiyoruz ve Yeşilyurt mahalle muhtarımızla röportajımızı gerçekleştireceğiz. Görmüş olduğunuz gibi yeşilliklerin içerisinde Yeşilyurt mahallesine ilerliyoruz. Denizli'de de haber birbirinden farklı görüntülerle tekrar karşınızda. Çal'ın mahallelerini ve mahalle muhtarlarını dolaşmaya devam ediyor. Ve Çal'ın yine yeni mahallelerinden bir tanesi olan Yeşilyurt mahallesine geldik. Ve Yeşilyurt mahalle muhtarımızla birlikteyiz. Bünyamin Armağan muhtarımız bakalım ne gibi bilgiler aktaracak. Kendisi 4 dönemdir, evet yanlış duymadınız, 4 dönemdir muhtarlığında devam eden ve 5. döneme de aday. İnşallah. 5. dönem adaysın değil mi Evet, muhtarım? adayım. 5. döneme adayım. Maşallah. Adayım. İnşallah nasip olursa mahallemi seviyorum. Komşularımı seviyorum. İnşallah nasip olursa bir dönemde yürütmek istiyorum. Evet. Mahallemin 80'lerin mahallesi. Geldiğimizde hiçbir şey yoktu burada. Evet. Şükür mahallemiz doldu, taştı. Yollarımız her şey yapıldı. Artı sıkıntımız kalmadı. Sade mahallemin bir park ihtiyacı var. Burası 350 falan benim seçmenim var. 600 geçkin nüfusum var. Ama halkımın oturabileceği caminin altında bir boşluk alanım var. Boşluk alana orayı bir kapalı alan, düğünlerde, mevlütlerde, yemeklerde halkımın toplanabileceği, yağmur yağış görmeden yemek yiyebileceği kapalı bir alan. Bir de halkımın orada çamların arasında oturup dinlenebileceği bir park istiyorum. İnşallah başkanım da bunu bana 2018'de yapamadım ama inşallah 2019'da nasip olursa oraya onu yapıvereceğim diye bana söz verdi. İnşallah ben de o sözünü mutlaka bekliyorum. Zaten Fethi Akça'nın da sözünü verdiği sözü tutan başkan olarak bilirler. Yapar. Başkanım da işleri çok zor, kolay değil biliyorsun. İlçe belediye başkanlarımızın durumları belli malum. Bunlar biz de biliyoruz. Fazla bir gelirleri yok. Ama yine de öyleyken yollarımızı, her şeyimizi bitiriverdi. Evet. Yolların hiçbir yolu yerim kalmadı. Sade oyuncaklar, spor aletleri hepsi yerine kondu. İnşallah bunların da yerlerinin düzenlenmesini, tabanların düzenlenmesini bekliyorum. Artı burası bizim bakkalımız vardı. Evet. O arkadaşımız bıraktı. Yeni bir arkadaşımız da burayı verecek. Dün temizledim buraları, tertemiz sildim, süpürdüm buraları, temizledim. Buraya bakkal olacak, öbür taraf yan tarafı muhtar odası olacak. Halkımla oturup çay kahve içecek bir yer yapacağım burayı da. Evet. Çal'da herhalde en güzel yerin, en güzel mahallelerinden bir tanesi. Ne bir muhtarlık yapıyorsunuz. Doğayla iç içesiniz. Adı üstünde Yeşilyurt mahallesi. Yeşilliklerin içerisinde, doğanın içerisinde bir mahalle. Doğru mudur? Şimdi benim karşıda Atlı'ya gittim. Atlı'da yeni bir hakim gelmiş. Sordu hakim bey, nerenin muhtarısın? Yeşilyurt mahalle muhtarıyım dedim. Ya o mahalleye camdan bakıyorum. O mahalle nasıl bir mahalle? Nasıl güzel bir mahalle? Benim geldiğim yerlerde hep böyle hüsran her taraf. Ama o mahalle çamların içinde, güzelliklerin içinde gördüm. O mahalleyi bir dolaşacağım dedi bana. Ben de hakim bey buyurun. Hay her zaman beklerim. Ama benim haberim yokken gelmiş mahallemi gezmiş, görmüş. Sonra beni aradı. Muhtarım o mahalleden bana bir arsa alıver. Ben sırf yazın izinlerde gelip orada durmak için o mahalleyi çok sevdim dedi. Hakikaten de mahallem örnek bir mahalle, güzel bir mahalle. Hani kimsenin aramakla bulamadığı bir mahalle, çok güzel bir mahalle. Çamların içinde. Bazen bir ara hatta yaşlı bir hastamız Sarayköy'e göndermiş doktorlar. Seni Çal'ın havası temizler. Astım varmış. Evet. Geldi burada ev tuttu burada. Çamların içinde hiç yoksa en az 5-6 yıl daha yaşadı. Burada dolaştı, gezdi. Benim kendi köylüm oluyordu. İnanır mısın var ya, bu mahalle öyle bir güzel bir mahalle. Mahallemizin bütün komşularla beraber el birlik mahallemizin kıymetini bilmek lazım. Evet. Bunu istiyorum yani. Peki Sayın Muhtarım 20 yıldır muhtarlık yapıyorsunuz ve bir dönem daha istiyorsunuz. Bir 5 yıl daha istiyorsunuz. İnşallah nasip olursa. Ve bu 5 yıl içerisinde yine bir projeleriniz daha var. Evet. Yapılacakları yine öncelikle Çal Belediye Başkanı Fethi Akçan tarafından destekleri bekliyorsunuz. Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan destekleri bekliyorsunuz. Evet. Neydi beklediğiniz destekler? Tekrar söyleyelim. Evet. Şimdi sağ olsun Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan Başkanımız o da yardımcı oldu. Fethi Başkanımız elinden geldiği kadar o da çok yardımcı oldu. Şu anda yollar çok berbat durumdaydı. Yollarımız komple yapıldı. Hiçbir sıkıntı kalmadı. Sade mahallemin bir çocukların oynadığı alan, oradaki oyuncakların olduğu yer düzenlenmesi istiyorum. Bir de büyükleri spor aletinin olduğu yer elden geçmesi gerekiyor.
çok hüsran bir durumda. Bir de üç yolun ağzı halkımın yemek yiyebileceği, düğünlerinin, mevlütlerini yapabileceği, oturup kalkabileceği güzel kapalı bir alan, çatı istiyorum. İçinde yemekhanesi ile beraber böyle bir yer istiyorum. Artık kalan yerinde park olarak insanların çamların içinde altında oturabileceği, sohbet edebileceği bir yer bekliyorum, istiyorum. İnşallah ben bunu Fethi Başkanım'dan söyledim. Sağ olsun hayır demedi, yapıvereceğim muhtarım dedi. Ama dedi bana 2019'da müsaade et. İnşallah 2019 yılında da orayı yapacağım. Rahat ol dedi. Ben de tamam rahatım dedim. Çünkü durumu belli, başkanımızın durumu belli. Bek gelirleri olmadığı için bunları falan yapıverdi sağ olsun. Teşekkür ederim. Peki Sayın Muhtarım, son söz diyeceğim. Seçmenlerinize söyleyin. Mahalle sakinlerinize, Yeşilyurt mahalle sakinlerine söyleyin. Son sözü de orada söyleyip ve noktalayalım. Sayın Yeşilyurt mahalle halkı, ben sizleri çok seviyorum. Şimdiye kadar siz de beni çok sevdiniz. Bu 4 dönemi bana verdiniz. Ben sizlerin hakkınızı ödeyemem. Her şeyden için teşekkür ederim kendilerine. Yalnız sizden tek benim istediğim, bu mahalle bizim mahallemiz. Bu güzel mahalle bizim mahallemiz. Hepimiz mahalleye karşı görevimizi yapalım. Evlerimizin önünü temizleyelim. Toplu tutalım. Gelenler bizi, mahallemizi gıptayla baksın. Bu nasıl güzel bir mahalle desin. Benim tek sizden komşularımdan istediğim bu. Ben komşularımı her zaman çok seviyorum. Onlar da inşallah beni seviyorlardır. Çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim. Evet, yeşilliklerin içerisinde doğayla iç içe Yeşilyurt Mahallesi'nde ve Yeşilyurt Mahalle Muhtarı Bünyamin Armağan'la konuştuk. Röportajımızı gerçekleştirdik. Bünyamin Muhtarın diyor ki daha da güzelleşsin. Bize çok güzel geldi zaten ama Bünyamin Muhtarın diyor ki daha da güzelleşsin. Daha da güzelleşsin, daha da güzelleşsin. Yeşilyurt Mahallesi kendi adıyla, adı gibi yemyeşillikler içerisinde kalmaya devam etsin. Etsin istiyorum. Çok teşekkür ederim. Mahallemizi böyle bir mahalle, bulunmaz bir mahalle. Onun için kıymetini bilelim, kıymetini bilelim, kıymetini bilelim. Evet, bizler de Denizli'de de haber olarak, Ege Yön Haber olarak ve Muhtar TV olarak Yeşilyurt Mahallesi'nin de takipçisi olmaya devam ediyoruz.